Трипс, курӑк пыйти, ҫӑнӑхлӑ сывлӑм тата ытти те. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран уй-хирте сӑтӑрҫӑсем аталанса кайнӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри управленийӗн специалисчӗсем лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле эпир те уя тухрӑмӑр. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Элӗк районӗнчи уйрӑмӗн тӗп агрономӗ Надежда Прохорова кунсерен тенӗ пекех таврари уйсене ӑскӑчпа тухать. Ҫапла вӑл тыр-пул ҫинчи хурт-кӑпшанкӑ пуррипе ҫуккине тӗрӗслет. Ҫак вӑхӑтра халь пирӗн трипсем вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Уй пыйти мӗн тума пуҫларӗ, аталанма вӑй илме пуҫларӗ. Вӑрӑмӑшӗ пӗр миллиметра яхӑн, ҫинҫе, тин тухнӑ ҫамрӑк кӑпшанкӑ сарӑ е симӗсрех тӗслӗ. Ӳссе ҫитни хӑмӑр е хура. Ку тыр-пул сӗткенне ӗмсе пурӑнакан сӑтӑрҫӑ трипс ятлӑ. Пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчет. Ҫапла тӗш тырӑ тухӑҫне 30% яхӑн чакарма пултарать. Экономический порук тепӗр ҫавӑнтан ытлашшиех тухса кайман. Мӗншӗн тесессӗн яланах ҫавнашкал мӗнре тытмалла, пӗр виҫере тытмалла. Мӗншӗн тесессӗн ытларах экономический порукран мӗн тума пуҫласассӑн эпир сигнализационный сообщенисем паратпӑр хуҫалӑхсене. Обработка тумалла тесе мӗнле препаратсемпе. Ку уйра урпа ҫитӗнет специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх лару-тӑру япӑхах мар. Ҫакӑ тырра акас умӗн имҫамланипе те ҫыхӑннӑ. Кӗрхи культурӑсене те, ҫурхи культурӑсене те яланах вӑрлӑхне имҫамласа акатпӑр. Вӑрлӑхсене имҫамлатпӑр, чир-чӗр ересрен тата микроудобренисем хушатпӑр. Россельхозцентрсем ӗҫченсем пӗрмаях килсе ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗрен сӗнӳсем параҫҫӗ, мӗнле препаратсем усӑ курмаллине тата ытти енӗпе пулӑшса пыраҫҫӗ. Анчах та пур районта та пӗрешкел мар. Специалистсем хальлӗхе 115 000 гектар лаптӑк ҫинче мониторинг ирттернӗ. Фитомониторинг тунӑ хыҫҫӑн кӗрхи культурӑсем ҫинче сӗре вӑйлӑ чир мучнистый роса палӑрчӗ. Урпа ҫинче сетчатый гельминтоспориоз, хурт-кӑпшанкӑсенчен трипсем, тлясем и хлебные жуксем вӑйлӑ. Уйсене халӗ ҫине тӑрсах тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те сӑтӑрҫӑсем ятарлӑ виҫерен иртсен тыр-пула ҫӑлса хӑварма хуҫалӑхсен хими препарачӗсемпе усӑ курма тивет. Шӑтаслӑхӗ те япӑх.